Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya. Te Ansarir hóboror mazé hotá hoiddé añí Ansari sábore. Ki buli hoilé, tuñí to beggún ettefak óiyoró, hé, jur óiyoró ham goittó hoór. Hodún nafak, hodún fak, milaiba keéngorí? Milaiba keéngorí? Sai milai do sai tuñí. Tuñí milai do óile, milai zodi faro de óile, córiyot mutafek, hé, tuáñr yián loi zaiyum. Zodi milai no faro de óile, honodin ói no fare. Nizor maar feçottú óiye de bái, híba zodi din hárai félaiye de óile, hé? Ar zodi fol ói giyé de óile, din sára ói giyé de óile, nastik boni giyé de óile, híba bái hoó no za. Tuáñra bái bái hoó de yá lofzó íba félai do. Bái bái hoití kolma fori aá foribó. Kolma fori musolman ówa foribó. Tuáñra musolmanor dorja nái to. Accá, ziíne komiti baindó buli hoór, Ruáingar nam diyoró. Ziíne komiti baindó híin NVC no dóro buli. Tuáñra corot gorí gorí aiyó sai. 28 zinna guruf ziín niki asó, Tabber hándan, tuáñra corot gorí gorí aiyó sai. Tuáñra keéngorí amattú nafak hodún fakor mazé milai diba? Kiyólla de milai? Hoó sai, Ruáingga koumoré hótom goríbolla milai de. Kiyá tuáñra de Bormar kanunor mazé zodi zat de óile, Bormar kanun, Bormaiye age tuáñrare elómdar ókkol ziín asé, ín beggún NVC luwa faiyé. Borma Muslim, Myanmar Muslim ki ógoi? Tuáñra Ruáingga Muslim keéngorí boniba abar? Moge kobza goijjé, Moge eén goijjé, Mog loiyóre añára uggúa óiyi, Mog loiyóre añára de asé ki nam hoó de, Arkanre alok goríyum, Bormattú alok goríyum, héen hoó de né? Kiyamotor dino fura duniyai aile húda Bormattú alok gorí no faribi. Duniyai, duniyai. Yián mani lois. Ar tuáñra ziín niki fathi hoór, Ruáingar nam diyoró, endila golot hotá, golot sabab no dibar. Yá diyó de izzot, ekkán gorí, aijjó bout izzot asé. Muúntu héndila awaz no diba. Ze manúic fathi baindó, 200 manúic basi basi loiyó, híin NVC no ló buli óre kolma fori fori aiyó sai beggúne. Añárar right side de, añára fura duniyaire bisar diyí de, añára Bangladecor bisar no diyí de no. Fura duniyaire bisar diyí, aijja tin mottor refugee óiye, tin mottor refugee, tin mottor refugee Bangladece biccé, tuáñra loi miliyóre. Hotá buzón né? Eçé Bangladecor honó dohól nái. Añárar kanunor bútore honó Bangladecor dohól nái. Háiddo maiddo, oicá moicá, zini magi sazi asé, tará kessú hár, ki híyanor mazé añára razi. Mogor añárar Ruáingar kanunor sombonde Bangladec honó dohól nái. Ruáingar dalal ókkole taráre kini loi tuáñra pawar loi Ruáingare zulum goródde né Bangladecor mazé? Bangladecor hókumotore añára horam no hoóir. Tarár decor mazé tará zeén goríbo gorók goi. Tuáñra kini loi Ruáingare zulum goródde? Tuáñra amattú keéngorí Ruáinga buli hoói, tuáñra koumiyot bodoli, nationality bodoli, tuáñra Ruáinga keéngorí boniba, tuáñra Borma Muslim, Myanmar Muslim óiye de eçé. Yián golot hotá no. Yián corot gorí aicé tui. Ansarire hoóidde. Zendila endila gorí boyan diyós, héndila yián corot gorí aicé. NVC ola no buli. 28 zinna guruf yián NVC ola no buli. Corot gorí gorí aicé. Tuáñrare Bormar hókumote age policy diyóre, tuáñrar nationality loi félaiye. Ruáingalla ham gorí no fare fán. Tóile Ruáingga yad asé, cóñçottu balek óiye de híinottú imandar ola ziín asé nitti diya. Beiman ókkol ze beimanot asé Ruáinggar bútore, tabbe dalal ókkol asé, alem zalem mastor. Te ziín mumin ókkol asé, mumin ókkol uththí de. Mumin hodún faiba? Cótkara fañs zon faiba de. Aró 95 zon munafek asé. No dece no sine, no koume no sine, no dine no sine, bana hána, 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 goru, goru moicór duli giyé de. Eçé fathi tulódde abar. Fathi ze maincé hókolla, raitolla háitiyar dóijje, hé maincé bana de fathi. Hé maincé bana de lidar. Tuáñra amattú fura duniyare duha, duha dibálla, eé? Zedún cokkol loiyó, hín cokkol Ruáingga koume zane hín. Kibáfe cokkol loiyó de yían. Hétolla tuáñrare añára hóram no hoóir. Tuáñra NVC no ólo bóli, añára sinna guruf. Ziín Ruáinggare aijja 8 bosór foijjonto zulum gorí gorí aiyór, mari mari aiyór. Ruáinggar nam nicán no táibolla, Ruáinggar hók no saibólla, manúic híine corot gorí gorí aiyó, tuáñrare añára soport goríyum. Zodi ende Ruáinggar nam dóri zodi tuáñra duniyaire be koumore besibólla zodi surot goródde óile, añára híin no mani. Tuáñrare izzot dito no diyum, tuáñrare muúmikká awaz dito no diyum de. Hétolla fura Ruáinggar hók, Ruáingga hoó de íba Arkanot táiran sa. Fura Ruáinggar hók, fura Ruáinggare duniyair mazé, duniyair kabbá kula samar kuçor mazé Ruáinggar asé ki nam hoó, rejistri gorí óro, Ruáinggar hók, Ruáinggar zodi deféla dóile, añárare ripartishon gorá no forer. Zar zar górot tete zaiyum de, zar zar bíçar mazé tete gór bañdiyum de. Tuáñrattú duniyaittú, duniyaittú añárar modot gorá no forer. Añára zobin añára gór goijjum bái, añára zeén gorí gorí fariyum añára goríyum. Añárar fura raittán añárattú lagedde. Añára Bormare maribólla, Mogore maribólla, héng hoiyóre Bangladecóttu hodún beiman ókkol, beiman alem ókkole awaz nelai diya, híinor duara tuáñralla nuksan hodún óiye, Ruáingga koumolla. Añára maramari goríbolla uththí de no. Fura duniyair mazé hókkan, raittán, Ruáinggar hókkan, raittán faibolla bisar diyé de. Bisar hone diyé? Aung San Suu Kyi diyé. Hon torikale diyé? E bolotor fuain ókkol. Hon torikale diyé? Ze torikaye, ze torika niki duniyai foijjonto yían ammá báfi no fare. Hé torikale diyé de. Kurani siyasot diyé de. Duniyabi siyasot no. Aijja Aung San Suu Kyi ye Ruáinggar nam, Musolmanor nam no dóitto de, hé zagar mazé ki hoiyé? Arakan Rohingya Salvation Army ye 30 cán gáñthi maijjé. E añárattú awaz yían laiggé diya. Tore kiyólla maijjé diya? Bisar híyan táikke diya. Kiyólla maijjé de? Tarare aijja 75 bosór foijjonto tarar rait, hók, lefélaiyóre, tarare gulam banai zulum goródde hétolla tore maijjé de. Duniyai yían hoódde ri. Hétolla beimanor fuain ókkol, tabbar fuain ókkol, dalalor fuain ókkol, tuáñra komiti zibá niki awaz dór, híbar awaz bilkúl no diba sar mottú zaiyóre. Izzotolla, izzot sáte táito mone hoódde óile. Tuáñra ibá kiyólla goródde? Ruáinggare hótom goríbolla komiti bainno de. Duniyaittú magibólla komiti bainno de. Tuáñrattú, tuáñrar lidar añárttu no lager. Tuáñrar lidar no lager. Añárattú fuain yá noiya fuain uiththé de híin beci beci tuáñrattú no barik. 10 dabol barik, ibá innam imandar. Tuáñra de beiman. No musolman, no kafer. Dolil diya yían óile. Tuáñra musolman diyan. Sudir munafekor fuain ókkol. Koumore duniyaire amattú duha dódde. Duha ín félai dógoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.